Yo a veces he cogido 3 veces. La Sevilla, todavía Sevilla se cojonaba, pues no hay otra cosa. No, sí, el Torre de Oro. Ah, el Torre de Oro. Sevilla, Barcelona. A las 10 menos cuarto, a menos 10 y a las 10. Espera que a menos cuarto, sí. Registros de Calderón, sí. Vaya ayuda, esa no está. Un poquito, ¿verdad? Su papá tiene una empresa. Ese es el seguramente. ¿Qué pasa? ¿Qué casquetas hay por ahí por esa banda? ¿Qué casquetas? El Paco, El cacho plástico, el cacho plástico. Luis, ¿has probado? ¡Ay, qué bien!